لغتي عربية حسبي بأنك منطقي وبياني، عربية قلبي وروحي أحرفي ولساني. Сонг да, къардашлар, шунда бир айтма сюеген зат, жагьиллер, муна кёп бар муна жагьиллер. Сизге тилев, муна къарап, къатынларыгъызны ярай буса гийиндирип сакълагъыз. Аз заман къоюп турайыкъ шариатны. Биз барыбыз да дагъыстанлыларбыз, торкъалибиз, не билейим, эргишилик къалмагъан бизде. Ма, сен юрюйсен къырыйынгда деп турасан, къырыйынгда юрюй шаркани йимик, оьтген баргъан, сенде гьайы ёкъ, сагъа салам бере, уялма тарыкъ чы, жагьиллер, бираз уят битип къалгъан. Яхшы, дин болмаса, азгъы дин болса, азгъы дырбай къалма тарыкъмы барса? Мен айтмайман, барып буса, явушугъуз деп айтмайман уьйге. Яда буса, бары сагьат айтгъан эди деп айрылып къалмагъыз. Сонг къошмада бизге къайтып тюшежек бизге. Просто гьалиден окъ башлап айтып къарайсан, гьа, алмайман, аслан явлугъун сал, ону сал, о сизин борчугъуз, яшлар. Вообще, даже дин болмаса да, энни эргишилик битмеген чи, бизин къара аталарыбыз, аналарыбыз бары да явлукъ да гийип гелген, о къарт, биз тюз тюгюл о. Къарт болгъанда гийген зат, къарт болгъанда сен дюнья да къарамай, бирев де къарамай, шайтан да къарамай сагъа уже. Не этарсен къарт болгъанда? Сен алдатма тарыкъ тюгюлсен, уже болагъан этеген этип битгенсен, всё. Сен уже Аллагь биле къайдасан. Муна жагьил заманда сен дюнья алдатгъан, ону шо заман гиччиден тутуп, я бу гиччи чи, я гиччи мисалдан о гийер явлукъ, уьйренип къалсын о. Вёрегиз, вёре, сакъ болугъуз. Аллагьу Тааланы, то есть Пайхаммар алейгьиссалату вассалам гьадиси бар: «Касиятун ариятун». Маънасы, гийинген, опурагъы бар уьстюнде, амма оьзлери ялангач. О къара юртда, о къырдагъылар тюгюл чю, о бизин къызардашыбыз, къызыбыз, хоншу, зукъари, къардаш. О гиймей буса, хотя бы сен айтгъанмысан бир керен сама, алима, о гиймей о. Бир керен сама айтгъанмысан? Просто Аллагьны шо динин, не айланасан деп къызардашгъа бир керен сама айтгъанмысан? Уллу къызардашынг, гиччи болсун. Не башгъадыр, жанынг аврумаса, яшлар, сизге тилев, къызларыгъызны, муну уллулар бар буса, къызларыгъызны сакълагъыз, башгъа тюгюл. Любой заман, любой заман шайтан. Эки адам, гьали вообще яман болуп къалгъан, гьали телефонлар айтып гетди мунда. Просто телефондан кёп бузулуп бара гьали бизин яшлар да, къызлар да. Азан Аллагь, гьали Аллагь сакъласын, шо юртда бар дагъы суратлар, гьали эшитемен, просто гиши юртгъа чыгъып къалса, бу явру просто. Жагьиллер, къылыкъ битип къалма ярамай, эргиши къылыкъ деген зат. Гелдими сагъа сурат, тарыкъсыз сурат. Я ону да йиберме бир дагъы биревге, нетсенг ону йиберип. Гелдими, гьа, гьа деп группагъа ташла. Я нетсенг ону ташла, бу явру этип. Сен торкъанинг бу явру боласан, сен чи торкъалисан, сен оьзюнг бу явру этесен. Ону учун, яшлар, эрши зат, гелдими сагъа бирев, харт деп удалить эт, битди ону иши. Кёрюп де гиз, ана йимик гелди, я, сююнме тарыкъ тюгюл. Бирев шайтан, къара, бир адам шайтан алдатды буса шолай авлиягъа. Ва, не яхшы, шайтан, о, шайтангъа иш де къалмай, муна оьзюбюз этип турабыз, барзан ишни биз яйып турабыз. Шайтан отдыхает онда уже. Вёрегиз, вёре, вёрегиз, вёре. Гишини бир айыбын яшырсагъыз, Аллагь сизин 1000 айыбыгъызны яшыра. Нече зат этгенбиз гюнагь биз. Гече Аллагь гёрмегенде харт деп биз этип къоябыз. Гиши гёрмегенде биз этип къоябыз. Может быть, Аллагьу Таала барын да яшыражакъ, биз биревню айыбын яшырсакъ. Бу бек гючлю зат о, Аллагь сакъласын. О адамны ожагъы вообще, эркъардашлары бу явру бола. О къыз дагъы, ону ким ала, ону танымай адам алып къойса тюгюл. Вообще, бек уллу зат о, аз-маз зат тюгюл о. Вёрегиз, вёре, жагьиллер. Вообще айтмагъыз олай затны да. Болса да, битди. Сен де къалып къалсын, битди. Шолай затгъа уьйренме тарыкъ, жагьиллер. Сонг да Пайхаммарны гьадиси алейгьиссалату вассалам шу айтагъан, уьстюнде опурагъы бар, амма оьзлери ялангач. Неге айтгъан? Бары да, ёгъу да бир йимик ону уьстюнде опурагъы. Пайхаммар айтгъан алейгьиссалату вассалам, 500 йыл юрюсе нече километр ала? Шонча километрден гележек дей женнет ийиси. Шолай къызлар женнетни шу ийисин, женнетге къайдан гирсин? Шу женнет ийисине тартмажакъ. Къатын гиши дёрт адамны жагьаннемге алып гете, дёрт. Эркъардашын, эрин, атасын, уланы бар буса, масала, уланы. Шу эргишилени алып гете шу. Ону учун уялмагъыз, яшлар, къара. Сизин бир поддержкагъыз бар буса, прокурор. Сиз шогъар аркъа таяп, биревню тутасыз тошундан. Неге? Сагъа бир зат деп болмай. Неге? Сени къардашынг бар. Сизин Аллагь бар, сизин поддержкагъа. Ону учун сиз айтагъан Къуран, сиз айтагъан явлукъ, сиз айтагъан намаз, сизин поддержкагъыз Аллагь. Ону учун сен уялма бугъар айтма, намаз къыл. Бу сагъат деп сёйлеп къойса да, ярай, сени Аллагь бар поддержка, ону йыгъажакъ Аллагь. Сагъа зарал этме сюйсе, ону йыгъажакъ сагъа. Амма сен къоркъуп, оьз-оьзюнгден къоркъуп, поддержканы да чувствовать этмесенг Аллагьны, озокъда, сени ишинг алгъа бармажакъ, къызардашларынг айланажакъ, къатынынг айланажакъ. Вёрегиз, вёрек тилев, шо динни юрютсегиз, иншаллагь, сизге де болажакъ яхшы, ахыратыгъызгъа да болажакъ, и дюньягъызгъа да болажакъ.